¿Quieres saber cómo hacer la fogata de Halloween perfecta? En los próximos segundos te enseñaré los pasos esenciales. Primero, elige un lugar seguro y alejado de materiales inflamables. Forma un círculo con piedras para contener el fuego. Usa ramas pequeñas y secas como iniciador. Coloca leña más gruesa en forma de tipi encima de las ramas. Prende fuego a las ramas y observa cómo comienza a arder. Asegúrate de tener agua o arena cerca por seguridad. Mantén la fogata siempre vigilada. Los fantasmas y brujas se verán más reales con el ambiente perfecto. ¿Listo para crear esa atmósfera mágica de Halloween? Dale un like si te ha gustado y suscríbete para más consejos útiles.